Хӕстон цауты тыххӕй чиныджы презентаци уыд Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал сарӕзтой республикон ветеранты советы хъӕппӕрисӕй. Чиныджы автортӕ Бедойты Руслан, Сабеты Виктор ӕмӕ Юрий Титаренко. Чиныджы радзырдтой, хӕсты быдыры цы взонг лӕппутӕ фесӕфт, уыдоны тыххӕй, уымӕй уӕлдай ма сӕ сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Чиныджы автортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у, цӕмӕй адӕм ма рох кӕной нӕ фыдӕлты хъӕбатырты сгуыхтдзинӕдтӕ. Презентацимӕ саккаг кодтой чиныджы хъайтарты хиуӕттӕ ӕмӕ сӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ. Презентаци сбастой Уӕлахизы 75 азы бонимӕ. Аци бон ма кодтам презентаци, киунугутӕ рауагътан ӕртӕ киунуги. Сынесети Великой Отечественной КАЕ тугъди ка фесавдӕй без вести кенӕ ка фӕммардӕй, хеуонӕн инсӕймаг том, удта ӕхсӕзӕймаг том ба солдаты Победы хунни тугъдӕй ка рбацудӕй, ма куста ма ӕгасӕй рамардӕй хеуонӕбӕл. Удта ликвидаторы этих атомных трагедий, а это ба ӕнцӕ дуккаг том, продолжение, фиццаг том продолжение, уомӕ гӕсгӕ ма еци фиццаг том устур том адтӕй, Ростови скодта ма хабар хъазар киунугӕй ракодтонцӕ, Уӕрӕсей дӕр, Москвй дӕр признали тӕккӕ хуӕздӕр киунугӕбӕл еци тематикӕбӕл.